Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 13 Mars 2023. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Gouvernman in rankontre bann lakonpannyen lasirans pour diskit bann solisyon an se ki konsern kou lasirans pour bann pti bato anba 10 met. STC i dir vizyon sa lakonpannyen se pour fer pri komodite de baz desann lannen prosenn si napa okenn lobstak mazer ki afekte lekonomi mondyal. Listwar Venn's Town ti o sant seremoni pour selebre Lazournen Commonwealth ozordi, seremoni ki'n organize par Konsey Resours Leritaz Nasyonal. E dan son mesaz, Prezidan Larepiblik i reafirm langazman Sesel pour respekte bann valer e prensip Commonwealth. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Bann lakonpannyen lasirans in dakor pour travay avek lasosyasyon bann bato, lotorite por, lotorite sekirite maritim e lezot partner konsernen pour fer sir ki zot ganny en solisyon ki akseptab an se ki konsern kou lasirans pour bann pti bato anba 10 met longer. Reprezantan sa bann lakonpannyen lasirans ti rankontre Prezidan Ramkalawan ek lezot minis konsernen apremidi pour diskit sa size, apre ki gouvernman ti deside pour pa enplimant en regilasyon lo sekirite bann pti bato toudswit san annan plis konsiltasyon. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir bann propriyeter bato i plito konsernen lo kou lasirans e kou ki zot bezwen peye ler en survey i fer. Rezon nou'n deside pour nou donn en pe plis lenformasyon ozordi, se swivan sa SI, SI 4 ki ti ganny pibliye pa tro lontan pase, e apre ki nou'n santi pour dir in annan serten dimoun ki pa'n satisfe avek SI, serten kondisyon, in annan serten konsern vizavi lasirans. E gouvernman in santi ki i pli bon ki nou annan tou dimoun lo menm paz. Ler nou konmans en keksoz, si nou anvi fer li avek kolaborasyon tou dimoun. Rezon gouvernman in deside pour li tenir lo sa regilasyon, se parske nou santi sa konponan negosye ek bann lakonpannyen lasirans pa ti ankor ganny fer dan en fason ki kler. Mon krwar dan sa meeting ki nou'n annan avek lasirans ozordi, i kler pour dir lasirans zot pou travay an etrwat kolaborasyon avek nou, zot osi zot trouve pour dir sa i en keksoz ki bezwen ganny fer. E lasirans zot in dir ek nou pour dir zot, zot pare pour regard tou bann opsyon, tou bann, sak ka ki pou vin devan zot, i pa neseserman menm ka. Menm ki nou, mon kapab annan en pti bato 18 pye, en lot i vin ek en pti bato 18 pye, son premium pa neseserman pou parey akoz zot konn listwar sa dimoun oubyen sa propriyeter. Alor toultan i diferan. Sa i aplik ozordi menm pour loto, menm pour lezot byen ki dimoun i anmenn devan lasirans. Alor lasirans i pare pour travay avek bann lasosyasyon bato, Port Authority, SMSA, e tou lezot parti prenan pour fer sir ki zot ganny en keksoz ki akseptab. Nou, lakonpannyen lasirans, byensir, nou'n anmenn nou soutyen pour nou kapab bouz devan avek sa demars. Nou santi pour dir sa SI i posib ganny enplimante, me selman nou bezwen finaliz son lankadreman legal byen, pour akoz ler nou pe enplimant sa lasirans. Konnen parey tou lasirans, son merit ou a ler lensidan claim i arive. A sa moman ki ou realize ki son lenportans, e a sa moman ki ou konpran kwa ki akoz ki nou ti pe demann tou sa bann dokimantasyon lo konmansman. Ou vwar? Pour nou kapab met keksoz dan perspektiv byen, i enportan ki nou'n fini agree avek bann diferan stakeholders ki nou pou zwenn sa semenn pli vit posib pour nou kapab finaliz bann keksoz teknik. Ansanm, apre sa, toudswit, zwenn avek bann diferan stakeholders lo kote bann boat owners, pour nou kapab pas sa lenformasyon avek zot dan pli senp posib. I enportan ki bann boat owners i war son merit. Annou pa get zis lo kote krwar pour dir lasirans i pe vin sarz ou en premium ki ser, non, pa sa ditou. Lentansyon se fer sir ki tou dimoun i formaliz zot asset, zot bato ki zot annan, sirtou sa group ki nou pe koz lo la la, se sa group ki dir zot annan bato lwazir anba 10 met. OK? Get li pozitivman, e ansanm mon garanti ki nou pou kapab finaliz en package ki pou satisfer both parties, e ki nou ava kapab annan sa sekter pti bato byen an ord e ki kapab marse pour bann lannen ki vini. Sef Egzekitif lakonpannyen STC, Siana Bistoquet, i dir vizyon sa lakonpannyen se pour pas plis benefis avek son bann kliyan lannen prosenn si napa okenn problenm mazer ki afekte lekonomi mondyal ki kapab enpakte lo nou pei. Madanm Bistoquet in dir ki STC in sey adres serten problenm mazer ki'n anpes li delivre fason ki ti anvi pour benefis son kliyan. Legzanp ki in donnen, se serten lenfrastriktir ki pa ideal pour stokaz lavyann, osi byen ki fri avek legim. Sa lannen i fer 15 an legzistans STC. Pour sa lokazyon, plizyer aktivite in organize. Sef Egzekitif STC, Siana Bistoquet, akonpannyen avek son depite, David Jean-Baptiste, ti pe donn en bilan travay ki sa lakonpannyen pe fer pour amelyor servis, osi byen ki fason pour bes pri bann komodite ki son kliyan i aste. STC, nou pe plan ki by next year, early next year, nou le fer en gran diferans lo pri. Nou le donn en rediksyon nou bann pri. E sa cold store i enn parmi bann zouti ki nou bezwen pour nou kapab fer sa. Nou anvi ler nou donn sa bon prodwi e nou donn li en bon valer tou, ki customer i pou satisfe avek. La parey nou ti annan sa problenm poul avek fermye, kot tou dimoun i demann ou, be akoz ou pa koupe fer parts? Nou napa fasilite la pour le moman pour nou fer parts. Me avek sa nouvo cold store, si nou'n aste en prodwi ki nou santi pa pe bouze, nou pou kapab met valer azoute avek pour nou kapab met lo marse. E sa i pou ed nou pour nou move sa bann stock e anmenmtan i ava ed en pe sa bann fermye. Savedir nou pou kontinyelman direkte nou zefor pour asire pour dir, menm si i annan nenport ki sitiasyon ki kapab deklare dan lemonn, ki kapab annan en lenpak lo lekonomi Sesel, nou, nou pou fer sir pour dir sa stok manze i la available pour Seselwa kapab servi, e menm si i annan bann lezot kalamite dan lemonn ki kapab afekte pri la, nou, nou pou fer sir pour dir STC pe esey tou son mye pour stabiliz sa pri. RRP avek MRP, petet lo bann komodite, ki mannyer i pe marse an se moman? RRP li menm li in meet son lobzektif li. Akoz internally nou annan bann data ki nou kolekte pandan letan ki sa kanpanny RRP ti pe deroule, ki'n montre nou pour dir bann marsan la deor in plizoumwen vann lo sa pri RRP. Me selman par kont, i toultan annan bann ki pa'n tro obzerve sa pri RRP. MRP li, in antre dan zwe pour asire pour dir sa pri ki STC pe dir vann son komodite, marsan pou bezwen vann sa pri. Tousala i pou zis asire pour dir Seselwa pe ganny the best price. Akoz en keksoz ki enportan se ki dan sa pri MRP, parey avek dan sa pri RRP, sa margin ki marsan i gannyen lo komodite in fini ganny build in. Eski i annan en logmantasyon lo pri dipen STC? Nou'n bezwen fer monte pri dipen par 2 roupi, akoz nou ti pe vann 13 roupi, e nou kot STC, ler nou'n manufacture sa dipen, nou ti pe vann li 11 roupi. Prezan, pour nou kapab koup en pe lo sa perd, nou pa'n fini koup tou, nou'n reduce en pe lo nou loss, me selman nou napa swa, nou'n bezwen fer monte. Akoz still kanmenm nou'n fer monte, STC son dipen i reste the cheapest lo market. Zot ti osi reponn kestyon zournalis konsernan lezot size ki konsern travayer STC. CEO, i annan en lenformasyon ki STC pe fer vini serten etranze pour vin travay isi. Eski sa lenformasyon i korek? STC in toultan annan en group travayer etranze ki'n travay avek li. Menm cashiers dan hypermarket nou'n deza annan etranze. Me akoz COVID, sa bann dimoun ti ganny fer, ti cancel zot permit pour zot ale, akoz COVID pa ti bezwen tou sa dimoun. Me la, an se moman, nou pe santi nou dan en fason, dan en letan kot nou pou bezwen reentrodwir en pe sa bann staff. Rezon nou pou fer sa, se akoz i pa ke nou bezwen lakantite staff. Nou annan sifizan staff, me staff pa pe turn up pour travay. E sa i enn bann rezon kot nou pa kapab donn sa servis ki nou anvi donnen. Akoz nou short of staff. So, ki nou pe fer, nou pe travay pour nou regarde si nou kapab anmenn at least de trwa staff, ankor en pe staff etranze, espesyalman bann ki ti la avan, e zot pou reste lanmenm la, not far from the hypermarket. Ler nou annan sa bann konze dokter koumsa, nou kapab zis call lo zot, e nou kapab ganny zot pour kouver. Eski STC pe anvizaze fer aret travay serten son bann travayer? Non, nou napa lentansyon fer arete okenn travayer. Petet nou annan lentansyon fer en pe restructure, akoz si nou pou annan nou 150 staff, tou le mwan 90 a 92 pa turn up pour travay. Petet they are not suitable to work at the hypermarket. Petet nou kapab bouz zot en lot landrwa, nou a ganny nouvo dimoun pour met hypermarket. Sa interview avek Sef Egzekitif STC pou pas an antye dan progranm News Extra lo SBC 2 demen. Listwar Venn's Town ki Mission Lodge ti o sant aktivite pour selebre Lazournen Commonwealth ozordi. Konsey Resours Leritaz Nasyonal ki ti organiz en seremoni an kolaborasyon avek O Komisarya Britanik. Sa seremoni ti fer Venn's Town menm Sans Souci pour diskit tenm Commonwealth pour sa lannen ki Forging a Sustainable and Peaceful Common Future. An Kreol, ansanm bati en lavenir soutenab e an pe. Seremoni ti konmans avek mesaz Lerwa Charles III pour Lazournen Commonwealth. The Commonwealth can play an indispensable role in the most pressing issues of our time. Ours is an association not just of shared values, but of common purpose and joint action. Konsey Resours Leritaz Nasyonal in deside fer sa seremoni kot sit Venn's Town akoz son signifikans istorik, ki enkli vizit Larenn Elizabeth II an 1972. Konsey Resours Leritaz Nasyonal pe kontinyelman travay pour rebatir bann batiman Venn's Town ki'n tonm an rin, enkli latonm dan simityer lesklav libere. Ansanm avek led O Komisarya Britanik, zot pe fer resers pour anmas lenformasyon lo bann lesklav libere ki ti viv e mor kot Venn's Town. Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Benjamin Rose, in dir ki zot pe fer demars pour sey ganny sa sit deklare par UNESCO konman en sit leritaz mondyal. Pour bokou letan, nou pe met zefor pour sa sit ganny deklare konman en sit leritaz mondyal. Nou'n fer kantite resers, e Departman Kiltir in fer kantite travay lo la. I annan en premye draft ki'n ganny fer e UNESCO in vwar, in fer zot rekomandasyon e la nou pe travay lo dezyenm. Nou, nou napa sa technical expertise, mon kapab dir, pour nou kapab fer en dosye lo nou menm. Se pourkwa nou'n demann British High Commission lasistans e nou krwar pour dir i annan bokou bann dokiman osi ki trouve kot archive Langleter ki nou kapab ganny akse avek e siport sa dosye pour donn li valer pour li ganny rekonnet konman en sit patrimwann mondyal. Osi prezan kot sa seremoni ti bann veteran Seselwa ki'n dan larme Britanik, osi byen ki etidyan sorti dan klib leritaz lekol Plaisance. Parmi aktivite ti annan diskisyon lo listwar sa sit e lenportans ki i zwe dan sosyete Seselwa ozordi. Sesel i reste angaze anver valer e laspirasyon Commonwealth ki santre lo bann prensip lademokrasi, tolerans, lalwa drwa imen e koegzistans. Sa pour en sosyete pli meyer e pour byennet nou pep. Se Prezidan Ramkalawan ki'n dir sa dan son mesaz pour lazournen Commonwealth. We reaffirm our determination in observing the principles of democracy, tolerance, rule of law, respect for human rights and peaceful coexistence for the greater good of society and the betterment of our people. Delivering a future of prosperity requires unwavering commitments to the ideals of mutual respect and shared responsibility. As leaders of the Commonwealth, we have a moral obligation to offer such and every individual a future replete with opportunities for personal development and growth. My hope is that through our charter, people across the Commonwealth are able to realize their goals and aspirations. Seychelles is committing to upholding the principles of the Commonwealth as we continue to strive towards building a more inclusive and sustainable future for our people. We are grateful for the support and assistance provided by the Commonwealth in areas such as education, health, and economic development. Our unique place in the Commonwealth is one where our relative geographic remoteness is of no great concern, shrinking even further as we build greater connectivity to the outside world. Our membership thus amplifies our voice as a small island developing state, urging for stronger consensus on climate change mitigation initiatives. Our family of nations remains at the forefront of our mission to adopt and implement a multidimensional vulnerability index to ensure that no one is left behind. Nou kontinyen bilten aprezan, i annan plizyer dimoun lo Praslin ek La Digue ki pe vin devan avek lide bann progranm pour benefisye lakominote. Progranm i varye, bann diferan sport, extra klas e lezot ki vize anver bann ki otreman kapab, otizm, dimoun aze, anfet progranm ki pour tou laz dimoun. Departman Zafer Kominoter pe ankouraz sa bann tel progranm e pe zwenn avek sa bann animater ek animatris pour etabli en bon relasyon avek zot. Depi lannen pase, Anaïs Tirant, en etidyan S3 lekol segonder Praslin, pe aprann plizyer keksoz ki annan pour fer avek filmen, kot i menm ganny ekspoze avek bann levennman formel. I pe fer sa avek led son ansenyan ICT, Wolfgang Germain, e responsab Pras Media Team. Enn son bann premye leksperyans ti pour filmen bann aktivite Lay Kiliner Praslin lannen pase. I ti very intense akoz ta dimoun, prezan zis mon marmay. Selman ti gou akoz premye fwa mon'n ale, mon fer sa kalite event, akoz mon'n al ankor avan, selman, wi, ti gou. Mon film, mon'n aprann mannyer pour servi diferan kalite device pour servi pour filming, parey en kamera, telefonn, zafer. Sir Wolfgang pe anvi ofer son led plis dimoun dan lakominote konman en animater. Sa ki la, li en progranm geared towards bann etidyan menm. Akoz nou feel like si ou ganny bann labaz, parey menm si ou pe al editing, ou bezwen konnen mannyer pour servi en computer byen. So la nou pe enkilke bann labaz avek pa zis manm iPras Media Team osi, me selman the general population of bann zanfan, konmsi ki ti a kontan aprann sa. E tre byento osi nou pou annan enn pour bann adilt, sa ki la i anba kategori CIDOL, me selman the aim is pour empower bann dimoun ki at the end of the day nou konnen dan nou pep i annan sa skill ICT readily available to be used. I annan set group ki deza anrezistre Praslin ki ofer bann progranm animater. Sa ki Sir Wolfgang pe anvi anmennen pour enn ki nouvo. Departman Zafer Kominoter ti rankontre zot, enkli bann ki enterese pour zwenn sa progranm pour etabli en pli bon relasyon avek zot. Parmi bann lezot progranm ki bann animater pe vin avek, i annan bann diferan sport, extra class, lezot i vize anver bann ki otreman kapab, otizm, bann aze, oubyen i annan bann aktivite ki pour tou laz. Konnen petet ki bann pti konstrent ouswa petet rekomandasyon ki pe vin avek kot ou kapab ganny lespas pour ou kapab pli amelyore, e sa ki annan ki nou pe byen fer, byensir nou kontinyen anbeli lo la. Nou pe anvi anmenn sa promosyon lo nivo gouvernman lokal kot nou pa anvi dimoun i war ladministrasyon distrik en landrwa kot zis zot ale, nou dir mon al anmenn en problenm. Nou anvi war ki en kominote, nenport ki endividi i kapab avans devan pour dir be mon anvi fer en kontribisyon anver mon kominote pour senpleman fer en diferans. Sa departman ti osi zwenn avek bann animater La Digue. Laba osi i annan sit ki ti deza anrezistre. Klib 55 plis i enn nouvo ki pou antre dan progranm avek Departman Zafer Kominoter. I ti formen lannen pase avek bi ferm sa lekar ant bann zenn ek aze. I deza annan plizyer aktivite ki zot in organize, enkli bann lesanz ant bann zil. Pour sa lannen, responsab sa klib, Andrix Rosalie, i dir zot pe anvi travay avek bann ki pli zenn e menm al dan bann lekol. Lazenes konmela nou apel zot bann zenerasyon IT, non? Wi. IT, be nou, nou pa tro tro kapab metrize sa bann keksoz. Be alor, zot kapab montre nou, oubyen nou war serten danze ki nou vwar, par egzanp, bann zenn. Letan zot ekri IT, i annan bann shorthand ki zot fer, ki prezan letan pou dir zot fer en bon lekritir literer, zot pa konnen ki mannyer i aprann sa. War, IT in tro anvair zot. Apre sa rankont avek Departman Zafer Kominoter, i annan nouvo dimoun ki pe vin anrezistre konman en animater oubyen animatris. E sa departman pe ankouraz bann nouvo dimoun pour zwenn. I pe donn 3000 roupi pour sak progranm animater konman en lankourazman e ki pou al anver serten depans. I ekspekte ki sa bann progranm i ed plis zenn parey avek Anaïs Tirant e ki tou laz dimoun. Bann madanm kot Missionary of Charity Anse Etoile osi pa'n ganny oubliye pour lafet bann madanm. Sa fwa si, se lorganizasyon WASO ki'n pas letan avek zot, kot zot in ganny sans konverse avek en tas dite e bann pti manzay. An vi sitiasyon sa bann rezidan, nou pa'n ganny lotorizasyon pour filmen zot. An tou, i annan en douzenn madanm ki pe reste laba e zot in byen akeyir vizit sa bann manm WASO. Sekreter Komite WASO, Marilyn Denous, i dir ki i premye fwa ki zot pas kot sa landrwa pour fer en tel aktivite. I annan diferan kalite problenm ki sa bann madanm i annan. Par egzanp, i annan enn ki pa war kler, i annan ki pa marse, i annan ki dir son piti in zet li. Konmsi nou'n aprann enn de pti zafer konsernan bann dimoun. Vi ki nou travay avek bann madanm, nou rekrit bann madanm ki annan problenm, konmsi pour donn zot bann bagaz, bann skill, i en lorganizasyon WASO. Nou'n deside pour vin la pour partaz nou letan ek sa bann madanm, vi ki le 8 Mars ti lazournen bann madanm. E laba La Digue osi, ladministrasyon distrik ti fet lazournen madanm par rekonnet 10 madanm aze. Serten sa bann madanm trwazyenm az ti bann MNA e i annan ki ti bann ansenyan. Ladministrater distrik La Digue, Barbara Baralon, i dir serten parmi zot i ankor pe deservi lo bann diferan komite La Digue, tel ki komite bann dimoun otreman kapab, sa menm malgre zot laz. Lezot pe ede prepar lanmes e ed bann zanfan devlop bann bon valer moral. Distrik ti organiz en pti resepsyon pour sa 10 madanm kot restoran Taroza. Kominike sorti kot lapolis, kat zonm pe rimann pour lofans lenportasyon drog e lofans relye avek trafik drog kontrole. Sa kat sispe ti ganny arete apre ki zofisye lapolis ansanm avek zofisye ladwann ki baze kot seksyon kargo ti entersepte en parsel ki ti'n antre dan pei, Zedi pase, le 9 Mars. Swivan lanket dan sa ka, lapolis ti answit mont en loperasyon kot sa kat zonm ti ganny arete. Sa i en zonm 26 an sorti Bel Ombre ki travay lo bato avek en lakonpannyen touristik, en zonm 32 an sorti Beau Vallon ki en mekanik, en zonm 26 an sorti Bel Eau ki travay kot i repar lasenn ek en zonm 29 an ki deza in kondannen prizon Montagne Posée. Dan en lot ka, en zonm 37 an sorti La Batie pe rimann an detansyon lapolis pour plizyer ka vol ki'n arive resaman dan rezyon Beau Vallon. Sa zonm i sispe dan de ka kas batiman e vole dan de letablisman touristik Beau Vallon, kot plizyer propriyete tel ki larzan, bizou e lekipman elektronik in ganny vole. Sa zonm i osi sispe pour vol en sak lo lans Beau Vallon dan ki ti annan plizyer propriyete tel ki larzan, lekipman elektronik e lakle transpor. Letan i ti ganny arete, lapolis ti vwar e sezi serten sa bann propriyete vole. Se avek sa size ki nou pou termin bilten pour tanto, me mersi pour swiv sa bilten e bonswar.